Мы начинаем съемку, пока Миляуша не накрашена. Бында ГАИлар ошонда йөрөйҙәр прямо, прикинь, да? Миңә машина йыуып ҡуйҙылар ошолар. Нет, так, в клипе я не хочу больше. Есть? Естественная красота должна быть. Страшно. Страшная сила. Страшно. Страшно. Мин вообще буянмай төшәйем тигәйнем. Шул ҡыҙығыраҡ була, аңлай. Ях, ну нельзя же народ пугать так. Расскажите, почему вы сэкономили на съемочной площадке, приехали к родственникам? Ничего не сэкономили. Бына күпме яҙҙыҡ, сторис ставят, дуҫтар, беҙгә өй кәрәк для съемок клипа, түләргә әҙербеҙ тип. И никто не откликнулся. Все стесняются, походу, өйҙәрен күрһәтергә. Бына рәхмәт, минең Айгөл килендәшемә, что она согласилась нас приютить. И беҙҙең күршеләргә, Рәсимә апаларға, они нас приютили. Вот. За сколько договорились? Сразу Айгөл. Сколько часов съемочный день сегодня? Сегодня, ну, снимаем до 5, потому что, ну, это на улице световой день. Еще потом продолжаем. Ну, где-то, наверное, до 6. Сегодня 9 часов как минимум мы снимаем. 9 часов. Без перерыва. Беҙ вообще теге ҡап-ҡап йырын, дуҫтар, снимали. 12 часов мы снимали его. Альбертты бер сәғәт кенә төшөрөргә тип алып киткәйнем. Альберт хәлдән тайҙы. Ирешеп талашып бөттөк. Согласилась. Как дела? Участвовать в моем клипе. Короче, дуҫтар, сенсация года. Сама Гульназ Асаева участвует в моем клипе. Он тишегеннән тороп Миләүшә апа, представляете, в 7. Я встала, в сколько? В 6:50. Никогда такого не было. Видите, как я люблю Миләүшә апа? Откуда приехал? С Казани. Прикинь, мин Ҡазандан килеп еткән, чтобы минең клипта төшөрөргә. Ты чё, как с Гульназ договорилась? Секрет. Вот это у тебя связи. Да, у меня связи даже сама Гульназ Асаева со мной. Висел, да, Аллаға шөкөр, хәҙер будем обсуждать клип. Былар еще бөтә етемне тип ниҙәрен кейеп алғандар бит әле, ҡарағыҙ әле. Это, наверное, Батыр заставил етекмәгән. Етешмәгән медиа. Ысынлап та, башкирская домохозяйка тип тоже заказать итергә кәрәк. Давай пока Беҙгә лә. Просто домохозяйка, на всякий случай. Ну, вдруг мало ли что там будет. Всё, голосование будет. Какую роль будет играть Асаева, не будем говорить. Даже ей. Даже я не знаю. Даже Асаева сама не знает, кого она играет. Белье взяли? Проходите. Взяли. Ул вообще Асаева минең йырҙы йырлай. На самом деле. РНТ яҙҙы бит инде, йырҙы бит. Шул хәҙер мин РНТ-ға әйтәм бит инде. Мин әйтәм, я не смогу это петь тим бит инде. Вообще сложно йыр. Я, мин әйтәм, не смогу петь тим бит инде. Ә теге әйтә, давай бер һинең тауышыңа оҡшаған кешене алайыҡ та ти, пускай һинең өсөн йырлаһын да ти. Мин ошо ти. Ты что, дурак, что ли, мин әйтәм? Он реально дурак. Прикинь, миңә шулай предлагать. Мин әйтәм, потом, мин әйтәм, это кеше, мин әйтәм, бер нисә йылдан скажет, мин Миләүшә өсөн йырланым, да? И не отмоешься, мин әйтәм, ғүмерҙә әле. Мне звонит. Это моя свекровь. Будете в клипе сниматься. Не Мам, меня подтанцовка кәрәк. Хороший гонорар. Гонорар? Гонорар. Һәйбәт потанцовкала була юҡмы? Ҡыҙыҡ булыр ине инде үтә. Вот когда флешмоб будет. Анда ошайтып ҡына эшләргә. Эй, пенсионер ҡалған. Зато звезда будете. Я сразу, ты не, в первую очередь о тебе подумала. А, да? Когда в первую очередь һинең башыма килде. Эйе, мин думаю, надо Гульназ. Красивая, потому что. Да, молодая, красивая, дерзкая. И мне сразу же, у меня много вариантов потом предлагали, мне там, мин Асаева. Скажи, Когда давай. объясняла, не так говорил. Там про красоту речь не будет. Ҡара, хәҙер еще провокатор. Как ты вообще согласилась? Я, во-первых, очень люблю Милюшу апаны. Вот, как блогера, как личность. Знаешь, почему не подписана была? Почему? Потому что, в общем, я как бы всегда ее смотрела, но у нее всегда столько много сторис. Я такая, блин, я не выдержу. А потом, и, короче, увидела, что там очень все интересно, такая, дай подпишусь, и все, залипла. У тебя там намечалась интересная операция. Что за операция? Как, блин, правильно сказать? Короче, увеличение груди. Я же кормящая мама. Мгм. Вот, поэтому на сцене все должно быть красиво. Сразу ложилась в клинику, и меня просто оттуда выгоняли, потому что у меня, в общем, было вроде все нормально с анализами. Потом опять берут, как бы перед операцией уже опять взяли анализ, и там опять, короче, какие-то отклонения. Чуть-чуть, конечно, увеличение До будет. трешки? Не знаю, какой размер. Как сделаю, потом оцените и посмотрите, какой там размер. Какой размер? Про что? Она груди хочет сделать. Наконец-то. Слушай, на самом деле муж не настаивает, он боится, потому что как только вот первый раз сказали, что, возможно, будут последствия не очень хорошие, он сразу такой, типа, нет, не надо, не будешь делать. Вот, но потом, когда я ему показала, что будет вот так, вот так, вот так, он такой, блин, ну ладно, давай тогда. Ну, ему понравилось. В смысле, 3D-моделирование делаешь, Нет, что ли? нет, зачем? Фотки. Я говорю, смотри, вот, вот, вот так вот будет. Мгм. Показываю всяких моделей. Я говорю, видишь, да, вот какие М. я говорю, вот так же. Вы вместе голые фотки смотрите. Да, не только вам же смотреть голые фотки. То его исключили из лейбла Элвина Грея из-за тебя. Он ушел из-за меня. Никто его не выгонял, у него не было никакого контракта непосредственно с лейблом, у него был контракт абсолютно с другим человеком. А то, что, получается, Элвин Греем вы встречались, это неправда, что ли? Но то, что встречались, не встречались, я не могу сказать, что у нас были там какие-то суперсерьезные отношения, что типа у нас там была огромная большая любовь. Такого не было. Просто, наверное, какой-то симпатия была, были молодые. Вот, Но это как бы не пиар. свобод. Не пиар отношения. Слушай, нет. Бына, короче, реквизиты для А что, клипа. настоящий, что ли? Конечно, все настоящее. Я ее повез в ангар. Мне очень понравились. Ҡарағыҙ, дуҫтар, ниндәй ни эшләгәндәр фотопортрет беҙҙең семьяның. Бына ошо ике голубоглазый бала табылған күршенән. Это же надо придумать. Ҡайҙан таптығыҙ урыҫ балаларын? Вот ике генә башҡорт бында. Ошо? Ошо. Ҡалғандары Ҡалғандары. күршенән. Ай. Күрше Ивандан. Вот Миләүшә в молодости, смотрите, какая красивая была. Была? Была и есть. За мной вообще это егеттәр табунами ходили ауылда. Потому Между что, прочим. знаете почему? Потому что она была кто? Конюх, да? Ты что за рецепт пирожков таких? Кстати, пирожки. Больно на магазинные похоже. Ну, в магазине есть дуҫтар. Ни, бына ошо салатты Айгөл эшләне специально реквизит шундай Айгөл эшләгән. Шунан һуң былар ҡалғандар весь магазиндан. Пирожки бешерергә ваҡытым булманы, дуҫтар. Әйсе мине тартамды. Ошо әле иҫке пирожкилар. Нисек мин быны ашайым? Это же из пластилина. Короче, дуҫтар, бына ҡарағыҙ, беҙҙең күрше Рәсимә апа любезно предоставила нам свой дом. Кстати, Рәсимә апа для вайна еще мне тоже корову предоставляла, прикиньте. И бына хәҙер өйөн предоставила. И, кстати, Рәсимә апа, һеҙ нишләп өйөгөҙҙө һатырға булдығыҙ? Исайға күсенәбеҙ шуңа. Әйме? Ҡалдырғандай. Ой, нифига себе. Короче, дуҫтар, представляете ме? Рәсимә апа бына ошо өйҙө һата. Кемгә кәрәк ошондай матур өй, беҙ һеҙгә обзор эшләйбеҙ. Яҙығыҙ, бына ссылка ҡалдырам. Рәсимә, Рәсимә апаның ҡыҙына. Бында һәйбәт урам, тып-тыныс, тупиковый. Представляете, был самый последний өй. Күршеләр ныҡ һәйбәт. Бына минең килендәшем Айгөл һеҙҙең күрше буласаҡ. И еще минең ҡәйнәм һеҙҙең күрше буласаҡ. Вообще очень хорошая и веселая компания бында. Йыйыласаҡ. Вот. Күпмегә һатағыҙ, Рәсимә апа? 2,5 тигән икән. 2,5. Вообще ныҡ осо, дуҫтар. Очень хороший, добротный дом. Мунса өпөр яңы. Мунса өпөр яңы һалдылар. Яңы. Ага. И еще бында баҡса, огород вообще ныҡ ҙур. Даже үҙенең күле бар. Прикиньте. Что яҙығыҙ, бына ссылка аҫта. Ана даже күрше Рәсимә апа, ана Айгөлгә әйтә, төшөр әле фото ты. Прикиньте. Вот. И уға оҡшай, между прочим, его популярность. Сразу матур итеп йылмайып, иреп китә. Особенно ҡатын-ҡыҙҙар әйтәләр, әйҙә, Риналь фото төшөр тигән. Эй, ни өсөн ҡарайһың Ринальды, Рәсимә апа? Нравится? Нравится. Күрҙеңме? Аны иптәшем ҡарайым. Әйе. Вот, ишеттеңме? Твоя вот эта щелка в зубах нравится всем. Круто. Ул еще шуны хочет замазать, представляете? Дуҫтар, ете медианың бар үҙҙәренең кешеләре, которые занимаются реквизитами. Ана ҡарағыҙ, сразу беҙгә свет включать. Күрҙеңме, профессионал как работают. Вот Регина. Регина һаумыһығыҙ. Это занимаетесь чем? Я занимаюсь координацией, помогаю, приезжаю на площадки. А что делают координаторы? Он на площадке работает, и получается, он уже все знает заранее. Готовит всю площадку. И вы уже ничего не делаете. Вам остается только лишь играть. А, да? Ничего себе. Бай Әйткәндә, дуҫтар, мин өй таба алмай йөрөйөм, даже ҡәйнәгә звонить итергә ҡурҡайым, потому что беләм, что ҡәйнә будет против. Ну, Айгөл менән договорилась, Айгөл все нормально тине. Батыр килгән. Үҙе күршеләр менән танышҡан, договорился, представляете? Еще Айгөл әйткән була, мин Айгөлгә әйтәм. Я говорю, нисек Рәсимә апа согласилась икән тигән. Ну ты же Батыры знаешь, у кого угодно уговорит ты. Как будто һине Айгөл йөҙ йыл белә белән. Ну прикинь, я сначала ее уговорил, потом Рәсимә апайҙы уговорил. Ой, я там еще договорился, картошку скоро не привезут. Короче, дуҫтар, беҙ даже күрше Рәсимә апаның машинаһын еще арендовать иттек. Представляете ме? Бына Матизын. Һеҙгә бер история һөйләйем. Альберт, бына Рәсимә апа күрше инде Альберттыҡын. Альберт килгәндә Рәсимә апаның ире менән һөйләшеп тора. Шунан Рәсимә апа тәҙрәне асты ла и иренә ҡысҡыра инде. Рамил, давай, ни, Альбертты мунса керт инде. Шунан Альберт әйтә, юҡ, мин мунса кермәйем, мин ни, яңы ғына керҙем ти инде. Шунан Рәсимә апа әйтә, давай Альбертты йыуындырыр кәрәк ти. Шунан Альберт әйтә, юҡ, юҡ, рәхмәт, мин йыуынмайым, рәхмәт ти. Яңы ғына тыуған внук бар, я, Альберт. Оказывается, Рәсимә апа внугын йыуындырырға саҡырған ирен. Альберт торғанда, юҡ, юҡ, рәхмәт, рәхмәт ти. Ҡото осҡан уның вообще. Не разберу там, что Альберт за рулем. Нет, ты за рулем будешь сидеть, что ты паришься? Все нормально. Мне коробка перед. А если ГАИ? Какие ГАИ ты че? Ай, какие ГАИ она? Она сейчас скажет, я популярная певица. Нифига, бында ГАИлар ошонда йөрөйҙәр прямо, прикинь, да? Ана Рәсимә апаның теге ваҡыт ни бәләкәй ҡыҙын ҡыуып йөрөткәндәр ошо урамда. Эйе, Рәсимә апа. Причем она не на машине была. Где больше нравится сниматься, в вайнах или в клипе? Все, давай, Вайнах, короче. конечно. Сейчас, смотри. Сейчас попробуем поймать. Давай, сборная волейбола. Эмоции, смотрите. Скажите, пожалуйста, нашим телезрителям, как вы придумывали сценарий? Сценарий придумывала с твоих слов, с историей, и как ты это видишь, и потом уже все твои пожелания как заказчика прописывались в истории. Ага. Таким А как образом. вообще вот вам заказали сценарий, вы как это придумываете? Просто сразу картинка появляется у вас? Да, или... я в спокойном, когда состоянии нахожусь, в одиночестве, включаю музыку, и у меня начинают всплывать картинки. Я их фиксирую. Говорят, что бына әҙерәк бер нисә бокал вино эсһәң теге һәйбәт придумывается. Вы этим не занимаетесь? Мин не пробовала, надо попробовать, может, получится. Два, три. Нет, перед ногами брось. А ее с третьего дубля снимают. Не, вообще не умеет играть, да? Только петь умеет. Музыка дизайн көлөргә ярата. А я и петь, и играть умею. Звук. Куда она смотрит? Прямо, прямо. Вот здесь Альберт уже у тебя будет сейчас. Здесь. Ну, Альберт, может, тоже хуйня? Альберт, миңә ҡараһын. Пусть сначала на меня посмотрит. Тишина! Раз, два, три. Нет, лучше на тебя. Алмаз Кингстор килеп еткән, дуҫтар. Спонсором моего клипа является Алмаз Кингстор. Алмаз түгел, Кингстор. Самые дешевые телефоны, ноутбуки и наушники. Сейчас мы возьмем у Алмаза Кингстора интервью. Здравствуйте, Алмаз Кингстор. Здравствуйте, Милевша. Почему вы решили это, спонсировать клип башкирской домохозяйки? Ну как, мы хотим заполонить вообще весь рынок, тем более прошлый клип сколько просмотров набрал, миллионы просмотров были на Ютубе, ВКонтакте, в Инстаграме. Ну и, конечно, поддержать самого О, крутого. рәхмәт. Короче, дуҫтар, единственный, кто согласился спонсировать мой клип, это вот King Store. Понимаете, какая серьезная фирма? Улар вообще весь почти Россияны баҫып алып килделәр. Башҡортостанды баҫып алғандар, Татарстанды баҫып алғандар и уже другой региондарға весь сыҡҡандар. А правда, что если это, где-то в другом месте найдут дешевле iPhone, то вы сделаете дешевле? Это вот точно правда? Конечно, это правда. То есть, если в другом месте будут такие же условия, как у нас, допустим, 2 года гарантии, такие же оригинальные айфоны, там, и какие-то не восстановленные, не витрины, такой же телефон, то мы делаем цену еще ниже. Ишеттегеҙме, дуҫтар? Так что алығыҙ Apple продукцияһын только King Store'да, ссылка аҫта. Зачем задерживаете съемки? Съемки задерживать, говорю, Алмаз, представляете ме? Хәҙер машина йыуалар. Ой, һыу, һыу, давай, үҙегеҙ йыуығыҙ. Алмазды йыуҙырған. Егет битен күрһәтмәй. Между прочим, минең рубрикала участвовать итте. King Store'да тоже эшләй. И прикиньте, ул хәҙер кәләш алған. Алырға йөрөй, то есть. Алырға йөрөй, прикиньте. Так что участвуйте в моей рубрике. Танышайыҡ, дуҫтар. Это бесплатная, между прочим, рубрика. Участвуйте. Присылайте свои фотографии и информацию о себе, и все. А можно это не для серьезных отношений? так. Иди нафиг, блин. У себя выкладывай такие объявления. Какие с другой стороны надо было. Че, с другой стороны надо Ладно, было? Ярай, мы разворачиваемся. Это, Алмаз, садись за Я ж думала, с этой стороны надо мыть. Оказывается, машина икенсе яғынан йыуыр кәрәк булған, прикиньте, дуҫтар. А вы не знали еще, что Альмеру надо мыть? Илнур, Илнур, операторҙар ете медиалар күпме получает? Пока батыр юҡ. 150 мең. Айына! Йылына. Юҡсы. Айына 150 мең. Прикиньте, дуҫтар, оказывается, айына операторҙар получает 150 тысяч. Это очень хорошая зарплата. Джамиль ключи в туалет уронил. В смысле, он пошел деревенский. Серьезно? Да ладно. Батыр пошел доставать. А пока Джамиль у нас в туалете, у нас пауза, рекламная пауза. Джамиль! Джамиль! Земли достанут. Машину надо переставить, Джамиль. Все вместе, блин, Джамиля ждали, пока он в туалет сходит. Давай мы переставляем очень быстро. Алина, вы же быстро работаете, да? Уже нет. А нет? А чего все из быстро бегут-то? Что-то все вот, кого не спрашиваю, я работала быстро. Ты. Они специально говорят, чтобы ты их не побил. Бына ысын, дуҫтар, на самом деле, бына күп кешеләрҙе ишеткән бар, ти, мин быстро эшләйем, мин быстро эшләйем, ти. Короче, весь Башҡортостан быстро эшләп бөткән. А почему ушли? Почему ушли, Алина? Захотелось что-то нового. А, вот, оказывается, был Алина БСТ-ла визажист булып йөрөгән. Артистарҙы, телеведущийҙарҙы беҙ буяндырған. Ә хәҙер бөгөн мине буяндыра. Мы сегодня делаем прическу, высокий так не буяндыра. Мы сегодня делаем прическу, высокий такой, әллә нимәкәй. Алия, что мы делаем? Я сейчас шляпу принесу. Ага. Надо, чтобы шляпа кейелгән. Эйе, шул. Ну ты скажи, что мне делать-то, Алия? А видели начес челка? Ага. Вот такая челка. А вот Алия вообще командует и прическами, и какой макияж должен быть, тоже этим командует. Короче, всем заведует. Инде. Какая одежда должна быть, тоже у, не, уйлап таба Алия, кстати. Ты волосы даже помыл к съемкам, что ли? Нет, я неделю не расчесывалась, волосы не мыла, между прочим. А Минең скажи. ваҡытым булманы, ваҡытым. Вот так даже бына Азалия меня обижается, что ей я не уделяю внимания. Она очень обижается. И мин сейчас думаю, что прямо этот, Няню у нее надо. останется какая-то травма. Няню надо. Ну, да няняға уны төштө. Няню, блин, надо. А хәҙер беләһегеҙме, дуҫтар, что бына скоро ведь Риналь станет второй раз отцом, да, и я слышала, что ул уже собирается няню брать, чтобы не останавливать блог и съемки своей жены. Прикиньте, ул мин ишеттем, это достоверная информация. Вот теперь, Это Риналь, правда. вот теперь, Риналь, давай скажи, почему ты этот, собираешься этот няню брать? Почему ты не хочешь дать Альзире насладиться материнством? Заставляешь ее работать. Потому что вот у женщин есть такая тема послеродовая депрессия. Это очень страшная вещь. Ой, Алла, ты хочешь сказать, ты уже задумался о родовой депрессии? Да ҡара не только. Ты вон надо теманы переводить-то. Нет, и вот, чтобы она отвлекалась, и сколько хочет, вот столько ребенком занимается, и остальное время пускай она тратит на свое хобби. О, да, и короче, мин думаю, что он переживает, что Альзира забросит блог и перестанет Альзира приносить доход. Давай я тебе сейчас расскажу, что я придумал. Что ты придумал? У нас же есть второй аккаунт, который восстановили на 40 тысяч подписчиков. И гениальная идея появилась вот здесь. Этот аккаунт переделаю под аккаунт на ребенка и буду вести от его имени. И Когда ты будешь зарабатывать, успевать? и зарабатывать тоже с рекламных контрактов. 50% буду забирать, 20% буду на счет откладывать, и 18 лет уже ребенок будет миллионером. Офигеть. Бала тыумаған был уже бизнес-план придумал. Прикиньте, дуҫтар, я в шоке вообще. Что ты за отец такой, бля? Нет, Бала реклама. тыумаған был уже реклама, заказдар алып ята. Прикинь. Я вообще в шоке. А давай это твои параметры. Рост, 169, вес, 60. гороскоп, Гороскоп? Близнецы. грудь. Не знаю. Алла, шул грудь бля. Баяғынан бире терроризировать итә шул груден Асаеваның, блин. Хәле бөттө, блин. Что там про грудь, да? Вот ишеттегеҙме, дуҫтар? Он нагусал, это так кажется. Только все такие ужас. Асаева Мегер на самом деле Вильдон такой. Он кшелден, наверное, такой хорошенький. А на самом деле у нас все только вот так, как он говорит. Реально шулай. Офигеть. Вот у нас тоже такая ситуация, дуҫтар, между прочим. Все думают, то, что я на самом деле тоже Альберта пилю, а на самом деле һеҙ Альбертты тоже белмәйһегеҙ. Ул вообще вот тихо, молча еңеп тик йөрөй мине. Үҙенсә эшләп тик Эй, йөрөй. вот, вот. Хоть ты чё делай, эй, кто по гороскопу Вильдан? икән. Лев. А, Альберт козерог. О, козероглар тоже, они упрямые же. О. Минең мама козерог. И Аллам, нисек йәшәйһең? Вилданның будкасына. Жәлләдем инде балаҡай. Мы там дружить с Гульнасой тоже не совсем. Мы, конечно, за 5 лет ни разу не поругались, потому что я всегда, ну, поддакиваю. Не, ладно, ладно, мин, потому что я мин там башымны өҙөп бәреп. Врет, врет. В Москву полетели инде. Шунан нейнең поезы, получается, поездына ултырғанмын, но я не видела. Можешь сказать же, ну, поездға ултырғансы, бир әле. Бир әле поездына. А что ты мне там орешь, тимен инде? Мин там, Нервыға тейгәнһеңдер. Она вечно садится, то минең куртка, то минең кофта, мин там бир әле кеше алдына сығырға. Мин там, я же, ну, я же не скажу, нет, не отдам. Мин там нормально тимен. Ултырма мин нигә? Мин там, уха мине самолеттан тибеп төшөрә. Просто песню уж не предложение, просто спел человек. Чё уж. А, да? Зачем ты отказала ему? Я, нет, я никому не отказывала, просто он просто сыҡты ла сәхнәгә йырланы шул йырны. Вот когда я писала эту песню, вот я думала о тебе, да, да, все, бөттө шуның Ну менән. он же потом тебе смс написал, выходи за меня замуж. Когда? Когда ты? Мин һөйләнемме? Юҡ, Твоя юҡ. подружка говорила. Нет, смс не написала. Нет. Просто бөтөн ерҙә, типа, вот, ну, Радик предложение эшләне тип әйтте инде. Это же во всех газетах Да, было, во везде всех было. газетах, Да. Мы тоже думали, что вы поженитесь. Нет. Нет, я к нему никогда вот прям как к мужчине не относилась. Не, Вильдандар. А как ты к нему относилась? Ну, как к другу, там, не знаю, мне советы давал. А вообще, между прочим, бына ҡыҙҙар һөйләмәйҙәр, дуҫтар. А мин вообще слышала, что Элвин Грей прямо обожал Гульнас Асаеву и за ней хвостиком постоянно ходил и, такая, и очень дорогие подарки дарил. Юҡ, боже, Правда, правда, это правда, дуҫтар. Дошло до того, что он ей этот хотел даже подарить не, дом. Э? Не, жить что ли? Не, что ли? Да? Да, я так слышала. Нет, я слышала так. Который в Таиланде же, да? Да, в Таиланде Что? даже. Она отказалась, прикинь. Почему я об этом не знала? Я бы не отказала. Ну, это немножко приврала. Вот у нас здесь на съемке. Это обед, да? Класс. А как вы относитесь к тому, что у вас дома снимают клип? Разницы нет. Сразу согласились? Потому что, говорит, уговаривали долго. Кого нет? Они еще говорят, что что-то вам обещали. Кто? Милеша говорит, что вам какой-то күстәнәс или денежку там, говорит, обещала за съемки. Я не знаю. Тут мимо кассы, да, пошла? Наверное. Как вам мой макияж, дуҫтар? Бына ҡарағыҙ. БСТ-ның самый знаменитый визажист. Девочки, записываемся на макияж. Да, записывайтесь на макияж. Она этот, за рекламу не захотела. Все, мы тогда тебя не отмечаем. Вот вы когда-нибудь думали, что ваш сын такой вот военный человек, строитель, станет актером? Нет, конечно. Это вообще даже не думала. А в детстве он был таким вот? Бывают же дети артисты, вот прям, вот он в детстве какой был? Ну, ты что-то йөрөгәндә булғандыр, может. Ага. Былай фотографиялары бар, и алай уйнаған ниләре. Мгм. Былай уҡ барып етер тип уйламаған. Мгм. Гордитесь сыном? Конечно. Итак, дуҫтар, вот мой образ для моего нового клипа. Сережки можем поменять на крупнее сережки. А, давай. Бына ҡарағыҙ, дуҫтар. Минең продюсерым еще һарғалар тағы тиҙе. Он мне помогает всегда, между прочим. Такого вот- продюсера больше ни у кого нету. Ты в баню ходил, у тебя, короче, расплавилось. эта штука. А когда вместе были? Ой, не башы. Эй, ну что теперь делать? Не отцепляется, да? Мама дырокол. Уфалла. Риналь всегда мне помогает. Даже Зайнидин позавчера меня на сообщение говорит: о, Риналь такой красавчик, молодец. Типа. Хәҙер, короче, Зайнидин үкенә, что не работает. Он тебе что? Звонит часто. Да? В последнее время часто начал звонить, да? Чё ты хочешь? Короче, Зайнидин, оказывается, хәҙер сожалеет, что не работает с Риналем. Представляете, меня сообщение тоже яда. И ему, оказывается, названивает. Прикиньте. Нимә тип әйтәһең? А тебе хочется вернуться к Зайнедину? Я там жену нашел. И чё? Ну, благодарен ему, чё? А ты тут меня нашел. Дуҫтар, давайте ашағыҙ бына шашлык һеҙгә Альфир үҙе бешерҙе. Кушайте, тут большой семье не щелкают. Нимә бирәләр, шуны ашағыҙ. Аҙаҡ етмәй ҡала. Короче, бында дуҫтар вообще целая армия. Почти егермеләгән кеше төшөрәбеҙ клип. И прикиньте, быларҙы ашап бөтөрөп, туйғыҙып бөтөрөп булмай. Представляете ме? Особенно бына ошо егетте. Эй, А, что-нибудь типа второго будет? Эй, картошку берите, это нуриманская картошка, Гульназ, знаешь, какая Ашайым. вкусная? Мгм, Аша, тәмле. чтобы. Ҡарағыҙ, Асаева күпме ашай икән. Була вообще Ашаева. Хәҙер Асаева алһаң, Ҡасаева менән. Ҡарағыҙ, Альберт какой сегодня? Стильный. Асаева кейгәс ана кейенеп алды. Какой-то сиреневый стал. Ай, ә минең алдымда тишек тошоҡ футболка менән йөрөй. И трусик еще тишек. Асаева кейгәс сразу яңы футболка кейеп алған. Ул еще ҡырынған тип Юҡ, блин, еще ҡырынған. Айгөл, рәхмәт инде һиңә. Айгөлгә ҙур рәхмәт. Бөтөн өҫтәлде Айгөл әҙерләп йүгереп. Рәхмәт, рәхмәт. Еще клип так снимается, между прочим. Чего так слабо инәң башым? Я понимаю, Гульназ Асаева голос потеряла, как Гузель Уразова. А вот ты чё? Или это нельзя было говорить? А может быть, Гульназ Асаева потеряла голос, и ей в день только две песни можно, оказывается, петь. И ҡалған, ну, вживую, а ҡалған йырҙарын, оказывается, ул, не, под фонограмму поет. Нет, честно, это алдайым аны, аны алдайым. Аны честно алдайым теге, потому что на самом деле Гульназ менән там что ты под фонограмму не поешь, тигәйнем, Гульназ әйтә, Миләүшә апай, это вообще энергетика другая, и я своих зрителей не обманываю и не люблю даже тех людей, которые поют под фонограмму. Ты представляете ме? Вы не Ә һеҙ беләһегеҙ сработаете. инде, что я пою под фонограмму, дуҫтар. Ты зрителей не уважаешь? Я зрителей наоборот уважаю. Прикинь, мин если вживую йырлаһам, беҙ ҡасышып бөтәләр ҙә һуң. Это я наоборот их. Менән бесәй кеүек, инең менән мин йәшенем. Көн һайын нимә теләйһең, шуны һиңә бешерҙем. Можешь приближаться? Мин һинең өсөн ҡороғор биш бала тыуҙырҙым. Ә һин оҙаҡ уйламай, йәш бисәгә сығып киттең. Мин, мин матур бисә, ташлап Поворачивай, киттең такая, такая. мине ниңә. Мин, мин матур бисә, нимә етмәй ине һиңә. Как раз пирожки ждем. Ты учи движение пока. Нормально? Вообще, һимеҙ булғас ҡыйын теге хәл бөтә лә тиҙ. Батыр тебя понимает. Единственный минус. Һимеҙ булған ҡыйын хәл бөтә тиҙ. Вот это единственный минус. Ҡалған Инде Кингсторҙан Джамиль әпкилергә тейеш ине наушники. Ул наушники увез с собой мәсеткә. Короче, хәҙер Зачем ему там наушники? Белмәйем, намаҙ ваҡыты, и ул һыпырҙы ла мәсеткә. И все, юҡ, беҙ бөтөн Может, он- команда менән көтәбеҙ. Наушников нет, съемки остановились. Көтәбеҙ, пока Джамиль намаҙ уҡый. Может, он твою музыку слушает? Не берәүҙә лә наушник юҡмы? Надо вот эти эти. Че, кто еще про Джамиля что хочет сказать? Хәҙер Давай баҡыр сейчас объявит. мәсеттә уҡып ултырған, намаҙ уҡып ултырған кешене хәҙер весь боҡтап ташлай ҙа. Юҡ, конечно же, молодец. Это надо машину этот помыть. Как раз у нас есть время. Давай тогда немножко этот притерем, то грязная. За это тоже Джамиль отвечает. Съемки стали, короче. Съемки стали действительно. Джамиля нет. Машину помыть Эльмиру. Чуть-чуть протереть надо. Да, я ради Что про этого Джамиля можешь сказать? приехал. Джамиль, где ты? Тачку надо мыть. Представляете, бына дуҫтар. Миңә машина йыуып ҡуйған ошолар. Бына бай бисәнең машинаһын йыуырға кәрәк хәҙер миңә. Ҡап-ҡара ошо машинала хәҙер йөрөйәсәк. Мине һорағандар етемә жал, мин нимә эшләйем тип. Наша машиналар һөртөп тик йөрөйөм дә йыуып. Эдуард, принеси, подай. Пошел нахер, не мешай, помой. Играют. Два, три, поехали. Это все моя школа, моя школа. Мин уны өйрәттем һәйбәт уйнарға. Ул вначале вообще уйнай белмәй ине, дуҫтар. Уны өйрәтеп алдым. Ты не хочешь ли когда-либо в своей жизни драматическую роль сыграть? Из меня драматическая актриса очень хорошо выйдет, дуҫтар, на самом деле. Потому что я умею передавать эмоции. Я у самого Станиславского училась, понимаете? А вы же знаете, кто такой Станиславский? Это очень не, знаменитый русский поэт и драматург, и художник. Ну, короче, ныҡ знаменитый кеше Станиславский. Вот мин анда уҡып бөтөрҙөм. Я была у него на курсе самой лучшей. Почему тебе пятачок сделали, я не понимаю. Что за пятачок? Не-не-не, не трогай, не трогай, не трогай. Как относишься к спорту? Я бывший спортсмен. По какому виду? Не, легкая атлетика. Литр был? Это 3 километра. Вообще, по спорту я всегда ставлю себе цели. Вот как поставил, пусть ставит, я не трогаю. Бында Эдик хочет поделиться секретами. Когда во время съемок клипа һөйләп бирәм те, какие самые вредные артистар менән эшләгән. Йондоҙҙар менән. Ул бөтөн йондоҙҙарҙы почти клип төшөрөп бөткән. Һөйлә әле, ниндәй артистар самый вредный? Так, хәҙер иҫемә төшөрәйем. Мин бер тапҡыр ҡыйын булды беҙгә эшләргә бер Татарстандағы артист менән. Вот. Уға бер нимә лә оҡшамай. Шулай төшөргәндә килеп һәр бер төшөргән һайын кадрҙарҙы ҡарай ҙа шулай что-то оҡшамай, нимә килеп сыҡмай. Переснимать Ай, кәйефе юҡ. Шунан мин уның менән аралаша башланым да, кәйефен күтәреп, шаяртып, маҡтап уны, әйҙә менә һәйбәт килеп сыға, уның һөйләшеп, гел дә уның менән аралашып. Мин ҡайһында шунда съемка ваҡытында атмосфера өсөн, настроениелар булһын өсөн. Шаярып, уны көлдөртөп, кәйефтәрен күтәреп, нимә юҡ бар һөйләп, шулай. И что, кәйефен күтәрҙеңме? Ай. Ага, теперь все Килеп сыҡты ясно. клип. Баяғынан бире мине маҡтаған була. Все понятно, почему мине маҡтай. Шуның Юҡ, өсөн- һин особый случай. Һин беренсе уҡ дублдән весь төшөрәң. Вот, белдегеҙме, дуҫтар? Мин вообще талант от Бога минең, от рождения. Бог мне дал талант. Вот так вот. Как ты едешь за рулем. Хорошо? Ей надо пересесть? Да, и ты сними ее на телефон. Разговаривать и параллельно. Просто поставь первую и этот херачь. Первую? Ты думаешь, я знаю, где здесь первая? Сейчас Эдик тебе поставит. Сейчас я тебе сделаю. Давай, изучаем. Уртала тормозмы? Ошо уртала тормоз, давай. Тормоз, ай. Точно тормоз? Тормоз, ай. Тормоз, шунан һуң. Она газ справа. Газ, Ага. Погазуй-ка. Чуть-чуть. Ана газ. Ай. Баҫ. Ага. Еще. Ай, Ана, мына газ. теге левая нога на сцеплении. Ошонда баҫам да? Ай. До конца. Ай, шуны бергә тығаһың. Ну, бергә тығылған түгел. Мына, тыҡтым. Давай, һин тығып. Ага. И китәйме, всё? Да, ты снимай ее. Хәҙер сниму, подожди. Не, не вертикально, она... Я понял, иди. Там все ждут просто. Да, мы... Китәм, всё. Давай. Әкрен генә, я? Ох, китте лә, молодец. Зрители интересуются, вот вообще Миляуша как килен, какая вообще вот по-настоящему без камер? Помогает, когда к вам приезжает? Помогает. Бик һәйбәт килен. Да? Мгм. Не жалеете, что Альберт с ней? Нет, ты что? А то, что она его ругает постоянно. Да, ну... А вы, со своим Ну, мужем, жалко, конечно, когда ругает. Да? Кому не жалко своих детей? Особенно в сторис, наверное, тоже же смотрите? Конечно, весь сторисларын ҡарайым инде. Потом Миляуша не ругаете сами? Типа, ну Нет. зачем, малайымны обижаешь? Нет. Нет? Миләүшәгә әйтеп ҡара берәйһе. Шулай матур итеп йөрөт. А то былай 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 йөрөйһөң дә. Ваҡыт юҡ бит. Бына малай Берәй кисеп тора. рәхәт эштәһен ине. Ҡара, нимә тип ҡайнап эштә. Блокбастер төшөрәбеҙ бына. Әллә күпме машина бар, ҡарағыҙ, дуҫтар. Бер, ике, өс, дүрт, биш, алты. Бынан да ете, һигеҙ, туғыҙ машина өйөлөп китте. Прикиньте, дуҫтар. Хәҙер беҙҙең съемки ниҙә була? Магазинда. Вот шунда барабыҙ. Бына, кстати, күрше Айгөл участвует беҙҙең съемкаларҙа. Привет, әйт, Айгөл. Даже күрше Рәсимә апаның ҡыҙын арендаға алдыҡ. Прикиньте, эштән саҡыртып алдыҡ, представляете ме? Влезем, влезем, әйҙә. Ой, ана, матур-матур ҡыҙҙар и визажист с нами. Чтобы беҙҙе сходу буяндырырға, чтобы у нас косметика не потекла. Беҙ бысранып бөттөк. Урам бысраҡ, Айгөлдөң тәҙрәһе бысраҡ. Һиптертеп сразу йыуа башлаған булды бит әле. Вот, дуҫтар, Нуримановские магазины находятся уже линияла Строймаг, она он, да, супермаркет. И будем снимать тут. Бер магазинда отказали, дуҫтар. А икенсе ҙур мини-маркетта вроде дали согласие. Ну, хәҙер бына инеп барабыҙ. Надеюсь, не передумали они. Маркеттың хужалары беҙгә рөхсәт иттеләр снимать итергә ошо магазинда. Будем кидаться овощами. Короче, бында весь бардак устраивать итеп ҡайтып китәбеҙ. Саяҡтым. Ой, ой, давай. Сейчас. Успокойтесь. Нормально. Сейчас. Аллаға шөкөр. Синхронно получилось, пару секунд. Это классно. Смотри. Давай, деньги, деньги. Деньги, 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 деньги. Все по-разному, все по-разному, давай, все. Почему с каждым разом все больше людей становится? Я не знаю. Үҙем аптырайым, блин. Ай. Че, я как? Ну, все супер. Уже нисәнсе дубль төшөрә, Альбертҡа көлмәҫкә ҡушалар, ә ул все равно көлә лә ҡуя. Уның бите всегда вот такой улыбаешься. Ай, блин. Вот эту улыбку убрать надо. Вот әйтеп торам мин, көлмә тип. Беҙҙең съемки задерживают. Вот, смотрите. Убегаешь, короче, ладно? Күрҙегеҙме? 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 Минең улымды аҡыртмағыҙ тине мама. Мама, Альберт охранять говорит. Ҡайҙа съемки бара, шунда килә. Ярҙамсы. Нельзя кричать на Альберта. Что может Альберта расстроить? Миләүшә генә. Дуҫтар, бына ошо егеттең магазинында беҙ төшөрәбеҙ съемки клипа. И бына һораныҡ разрешение, ул әйтте, товарҙы разгрузите тиҙ генә. И я уеду, и можете снимать. И мы решили ему помочь. Давай, давайте, Майкуль, бери давай. Вот это съемки. Toma na cena de assalto, GTA no modo easy. Boto muita grana aí nesse da Grove Street. Não precisa de macete, não, mano. Eu tô da city, elas gama na minha nave, esperando que buzine. Toma na Вот, вы потом будете рассказывать всем, что башкирская домохозяйка у вас работала грузчиком. Cena de assalto, GTA no modo easy. Boto muita grana aí nesse da Grove Street. Não precisa de macete, não, mano. Даже меня пиво заставили ташырға, дуҫтар. Прикиньте бына. Так что Новокүлдең пиво яратыусылар белегеҙ, был мин ташыған пиво. Toda city, elas gama na minha nave, esperando que eu buzine. Eu sei que cê quer colar. Айгөл бер гастроль сөт лапша бешереп ҡуйған. Үҙе ҡырҡҡан. Беҙҙең съемочный группаға. Прикиньте, не всякий килендәш такое может делать. Это Айгөл. Молодец. Друзья, на самом деле, Гульназды отправила Рита Мэтбаева. И у нее была определенная миссия. Чтобы отпинал башкирской домохозяйку. Но получилось наоборот. да. нормально. Миссия impossible. Хәтәр арытты был. Мин, короче, даже ошонда әлемәкәй ҡыҫылды. Йөрәгем дөп-дөп тибә. Хәлем бөттө, асыҡтым. Ятаһым ғына килә, честно говоря. Это, скорее всего, межреберная невралгия у тебя. Я не знаю, прям баяғынан бире беләһеңме, прямо приступ ҡыҫып ала, ебәрмәй, прикинь. Я же предлагал там помассировать. Алет. Нәмә? Һәйбәтме? Ҡуя ит ҡуя. Һин бит клетчатка ярата инең. Бына аша, бына клетчатка. Кәрәк булды. Бына, короче, мучить иттеләр, клетчатка ашаттылар. По сценарию, да, должен был есть и есть клетчатку. Уже переодеваться итеп ҡайтырға бала ни илай ти, Вилдан илай ти. Теге бер, ни, бер блогер кем әле исемен не помню. Һағындым, һағындым, һағындым. Шул ҡәҙәр, шул ҡәҙәр күрәһем килә тип. Шуның кеүек. Һағындым, һағындым, һағындым. Һиңә рәхмәт инде ҙур итеп Үҙегеҙгә рәхмәт, Гөлназ апа. Бик яраттым һеҙҙе. Ҙур рәхмәт. От души прямо. Үҙегеҙгә рәхмәт. Миләүшә. Һуғыштыҡ та, илаштыҡ та. Маҙ килдек, көлөштөк тә. Да. Сумка выпрямителя нәйен ҡуя. Выпрямитель Контроль, здесь. под контролем. Чемодан йыялар белән. Косметичкаң ҡуя. Сүз әле. Все, все, әйе, алды. Гөлназы килгәндә чемоданы буш ине, хәҙер ҡайтырға сыға, ябылмай, прикиньте. Ух ты, ҡара Гөлназның чемоданын таскать итте. А, спалился! Так, вместе выйдем провожать. Подожди. Смотри, как бы не уехал. А ей не говори, с чемоданом вместе. Вот прикиньте, дуҫтар, Гөлназ бит инде кисә Ҡазандан килгән, шунан һуң таңға и сразу беҙгә съемкаға килде. И иртәгә еще концерт, шунан кире ҡайтып китә. Прикиньте, какой трудоголик. Эшебеҙ шул. Эшебеҙ шул. Рәхмәт. И хватит аны ҡосаҡларға уже, блин. Все, дуҫтар, ҡайтырға сығабыҙ, Аллаға шөкөр. Бына ҡарағыҙ, бында әллә күпме пакеттар тейгәндәр. Это все дала Айгөл. Айгөл килендәшем, күстәнәс дала. Рәхмәт. Прикиньте, а мне не дала, представляете? А что ты мне дала? Ты мне ничего не дала? Не надо. Ну, не надо. Я просто исемесен әйттем. Ничего не дали вообще. Мне какой-то съемочный группаға весь бирҙеләр. Әллә ниндәй варенье, соленье, варенье, и все, а миңә юҡ бер нәмә. Какой-то түгел земляктарына Завершены, ура! Мин, мин, байбисә. Нимә кәрәк ине һиңә?